Nthawi inake kukumagulisidwa masilevu, mkulu wina ankagulisa kapolo wake pa mtengo oti tifanizire palero ndiye kuti inali 5,000 kwacha enieni. Ndipo anthu anali odabwa chifukwa kapolo amene iyu ankaoneka wanthanana zake, ooneka bwinonso ozisamalira. Chikwaya china chinkadusa ndi kuona malondawo, ndipo modabwa anayima nafunsa ogulisa nati, "Chifukwa chani mukugulisa munthu ooneka osadwaladwala chonchi pa mtengo otchipawu? Kapena ndi odwala waulesi otolatola kapena?" Ogulisa anati ayi, ndi munthu wamphamvu zedi ndipo ntchito amayidziwa, koma vuto akuluwa nga miseche zedi. Chikwaya chinakhala penati, aha, miseche yokha basi? Ndiye miseche ndikachani kwa ine? Kumachita timakhala anthu awiri ine ndi mkazi wanga basi, azikanchitira ndani miseche imene yoyo? Olo akalankhule miseche kulibe mavuto omwe angandibweretsere ine. Ndipo anagula kapoloyo nkumapita naye ku nyumba. Masiku anadusa ndiye ntchitodi zimayenda bwino kuposa mmene ankayembekezerera. Anthu nkumamuyamikira, koma vuto lomwe lili mu moyowu chizolowezi ndi chovuta kuchisintha. Tsiku lina kapoloyu anapita kwa akazi ake abwana nkukawanong'oneza nati, "Madamu, sinimafuna kunena koma zikundilemera zedi. Ndinu munthu wabwino kwambiri, ndiye nzosakhala bwino kuti amuna anu azigonana ndi ena. Inu muli pompa ali ndi chibwezi itu ine ndawaona." Mzimayi anasweka mtima, misonzi m'maso mwake, kusowa mtengo oti agwire. Ndipo kapolo amvekere, ayi, sizoti mulire izi madamu, tisova. Kuli mkulu wina wake ndi msing'anga mbambande amathana ndi zimenezozo. Chomwe ndingafune ineyo ndi ndevu zakuchibwano kwawoku, olo katakhala kamozi kenikenika mukangokadula ta. Usiku akugona zanu zatheka, azikukondani koti olo inuyo muchita kuledzera nacho chikondi kuponsa kale lonse. Akazi mukuwadziwa inu anakopeka nazo izizi nkuvomera. Nthawi ina kapolo yunso anapita kwa abwana ake amuna ndi kukawanong'onezanso nawonso nati, "Bwana, inu mukungokhala chonchi, kodi simukudziwa zoti akazi anu ali ndi chibwezi?" Abwana analusa koopsa nati, "Cha mtundu wanji kuwafanizira akazi anga ndi zonyasa ngati zimenezozo?" Kapolo anatsetsa mutu wake nati, "Bwana, ndikudziwa atu ndizovuta kundikhulupirira, koma mwina ndikuwuzeni chonchi, akazi anuwo ali ndi malingaliro oti usiku uno akupheni, kenako athawisane ndi mamunayo akayambe moyo wina watsopano kwina kwake. Chonde ili ndi chenjezo langa chabe, mukangokhala ngati mwagona usiku wa lero koma musakugona, muzandithokoza ine mmawa lake." Abwana ngakhale anali atapsa mtima ndi kusakhulupirira, komabe inu mukudziwa utachenjezedwa za upandu, munthuyu usikudi sanagone kalikonse akaone. Mzibamboyu anakhala ngati akugona, ndipo mzimayi uja mwakachetechete anatenga scissors nkumabwera chakumutuku kuti adule tsitsi pofuna kuteteza banja lake. Atayandikira kwambiri, anatsekula maso mzibambo kuona madamu scissors m'manja mosalankhula kanthu. "Mkwatuleni scissors ija, utafeno ndiwe m'malo mwa ine." Ndipo ndi scissors ija anamupha mkazi wakeyo, mkazi osalakwa. Itamva familia ya kuchikazi panachema, ndipo anafika mchigulugulu mpaka anabweza pomupha mamuna yonso. Nanga kuchimuna ndi angangozisiya, anapita konko kuchikazi ndipo kunanunkha phulusa, pomwe anayamba kuthizimulana mpaka anthu ambiri anafa, ena nkuvulala modetsa nkhawa. Koma mpungwepungwe wonsewu unayamba ndi kabodza kakang'ono zedi komwe muchizungu kaja kamatchedwa kalaye. Phunziro langa munkhani, inu mukuonera inu amalawa anzanga muli mzimiseche maboza ovuta kuwalongosola kwake, ndipo mukudziwa nokha mwaononga angati pa moyo wanuwo ndi maboza muli nawowo. Ndikungofuna ndikudziwiseni kuti mmaboza muli tchimo loopsa kuposanso mwina kupha anthu ochuluka zedi. Zimaoneka za simple kamba koti ndi pakamwa chabe, koma dziwani munthu yemwe amachita maboza ndithudi ndi khazini weniweni wa Satana. Poison akalowa mthupi mwa munthu pena amatha kutulutsidwa ndi mkaka kapena mankhwala, mwina mchereso kumene. Komano poison yemwe amalowa m'mitima mwa anthu kudzera m'maboza imaonongeratu munthu popanda kuchiza. Kamiseche kochepa kamodzi katha kuononga trust pa wina wake. Nano anzanga
anga mukuonera musanayambe kukhulupirira zomwe mwamva ndi bwino kuyang'anayang'ana zoona zake kaye before any action and before judging wina wake mpaseni kaye chance naye choti azilongosole kumbali yake. Inu maboza ndi chinthu choyipa kwejinji, miseche ndiyo nyasa zedi ndipo imaononga mtundu wonse ndithu ndi mawu ochepa okha omwe munganamizire wina wake. Video iyi ndayipanga kamba kankhani zomwe zikungozungulira mma social media zokhuza m'bale wathu Lordwin Jumbe. Lordwin Jumbe ata anatenga ndalama zambirimbiri za anthu malo moti mwana akamuthandizire kuchipatala ndi zina zambiri, koma iye ata ananyambita ndalamayo ndipo pano ali mzitolokosi. Nkhani yangayi uthenga ndi oti zisiyeni sizikukukhuzani, asiyeni oyeneka kuyendesa nkhaniyo aendese. Inu musakhale bize kunjoya ndi mavuto anzanu, mawa ndi inuyo. Ndipo video yangayi ikuthera pompa mungayambe kuninamizira maboza oti ni manena munthu wina wake. Osayiwala kupanga like and share nkhani. Dinedini Studios ndatokoza kamba koonela nkhani. Musayiwale kupanga like, kuika komenti kuti timve maganizo anu. Komanso kupanga share utenga u.